Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Indah Zulfa Sakinah dari Kabupaten Tanah Datar. Ambo Febriola Maharani dari Lubak Basuang. Ambo Putri Awet Mulia dari Padang. Ambo Susiati Safitri dari Pasaman. Ambo Rahmi dari Agam. Ambo Maratu Syarifah dari Padang Panjang. Ambo Yozi Fajrianti dari Pesisir Selatan. Ambo Cici Mai Pitasari dari Solok Selatan. Ambo Yesi Devrianti dari Bukittinggi. Insya Allah siap menonton film dokumenter pertama di Indonesia, Jejak Khilafah di Nusantara. Ambo mangimbau dunsanak sadonyo untuk ikut mendaftar juo manonton film ko.